Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adakuma kada kayo. Kakabsat, at datayon, iti may katlo, a Domingo, iti kadawyan at tiyempo. Kadawyan, ordinary time, nagtaod iti Latin nga pagsasao, ordinal, kayat naasawen, counted. Kadawyan na tiyempo, saan agagangay, wenno ordinaryo, no diket di dakkel apaset, iti agtultuloy a panagdalyasat tayo, nga agturong iti pagarian ti Dios, mangipasdek iti pagarian na ditoy daga. Ngarod kakabsat, agtultuloy iti panagkikinnamayat tayo, nga mangiwaragawag iti naimbag adamag, mangibiyag iti naimbag adamag, ken kastapay agbalin a naimbag adamag, kadagiti amin nakapulpulapul tayo. Bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Dumawat tayo ti kaasi kan pamakawan ti Apo, tapno may karitay a makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo as ipapakumbaba, agkonfesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasdak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasya na tay kuma, ti man nakabali na Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Idaydayaw tayo iti Dios, babayan ti panangikanta tayo, ti Gloriana. Ket ditoy daga kapiak, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda. Ibunan nagdaka, itanuok daka, pagrukbaban daka, daydaya, wendaka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugpong nga anak ti Dios nga ato, Kordero ti Dios ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arara. Anda nga naawatan, agkaslikas jayda, sika si tutuga,
iti makannawan ti Ama, kasya na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Hesu Kristo iti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin amin ket agnanayo na Dios, iturong mukad dagiti aramid mi amay yataday iti pagayatam, tapno iti nagan ti ayayatem nga anak mo. Mabangaran kami kadagiti dakes nga aramid mi, ket mapabaknang kami kuma kadagiti naimbag nga aramid. Dawatan mi daytoy, gapu metlaeng ken Hesu Kristo nga anak mo ket Dios. Isu a makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Kakabsat, sarabuan tayo, iti naimbag adamag, kantaan tayo, iti Thy Word. Thy Word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Thy Word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. When I hear your voice, I think I lost my way. Nothing will I fear, as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Agtugaw tayo kakabsat, ket dumngeg tayo kadagiti naimbag a may basa. Ti maibasa na adaw ti libro ni Profeta Nehemias. Innala ni Ezra padi ti libro ti linteg sa napan itiyan dagiti naumong at tattao. Lalaki, babae ken ubing ang makaawat iti sao. Ijay plaza iti asideg ti ruangan. Imbasa ni Ezra kadakwada ti linteg. Indugina tinagbasa iti agsapa agingga iti agmatuon. Ket nagdengeg da amin as ipapasnek. Agbasbasa ni Ezra nga agtaktakder iti kayo a plataforma. Bayat ti panagtaktakder ni Ezra iti plataforma, sikikita ken kuana dagiti amin at tattao. Madaydayaw ti Apo, tinaindaklan a Diyos. Ingato dagiti amin at tattao dagiti imada sada kinuna. Sapay kumatakasta, sapay kumatakasta. Kalpasan na, nagpaklebda a nagdaydayaw. Impataros dati linteg ti Diyos, sadayn lawlawag tapno maawatan dagiti tattao. Idimangeg dagiti tattao ti panurot ti linteg, nagtignay da ket nagsangit da. Iti kasta, kinunana da Nehemias, Ezra ken dagiti Levita amang ipalpalawag iti linteg dagiti tattao. Nasantuan daytoy nga aldaw iti Apo a Diyosyo. Saan amasapul nga agladingit wenno agsangit kayo. Agawid kayon ket agfiesta kayo. Ibingayan nyo iti taraon ken arak dagiti agkurkurang ti agserbi kadakwada.
Nasantuan daytoy nga aldaw iti Apo a Diyos tayo. Isot gapuna adi kay agladingit. Papigsaen na kayo ti rag-o nga ited ti Apo kada kayo. Ti sao ti Apo. Espiritu kan biag dagiti sa o Apo. Tilinteg ti Apo nan anay, baro apigsa ti inna ipaay. Pudno ti sawen na may papani ti Apo, pagsiriban na dagiti ng atao. Nalinteg dagiti alagaden ngayon tuyang ti Apo. Maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nain kalintegan dagiti bilbilin na, ket ti panakaawat ti isip ited na. Nasayaat ti panagdayaw iti Apo, agpaot nga agnanayon. Nalinteg dagiti pangegdeng na, ket kanayon nga awan ti dumduma na. Makayayo kumaken ka dagitoy balikas ken kapanunutak, wapuwa ka mangko ken mangisalakan kanyak. Ti may basa na adaw ti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Mayarig ni Kristo iti maysa abagi nga adu ti paset na. May salat ta abagi uray no buklen tinaduma-duma a paset. Kastamet kada tayo amin, Hudyo man wenno hentil. Tagabo man wenno siwawaya-waya. Nabunyagan tayo iti maysa, abagi, babaen ti maysa, nga espiritu, nga isumet laeng tinayted nga inumen tayo. Ta saan la amay maysa, no diket adu ti paset ti bagi. Nuko nati saka, sa anak aparte ti bagi, ta sa anak met nga ima. Di na kayat asawen, asaanen a paset ti bagi. Nuko nati lapayag, sa anak aparte ti bagi, ta sa anak met amata. Di na kayat asawen, asaanan apaset ti bagi. Numatalaing timang bukel iti entero a bagi, kasano ang makangeg. Nulapayag laeng, kasano ang makaangot. Ngem iti kinagpaysuna, inurnos ti Diyos, dagiti amin na parte ti bagi, segun tinagayatan na. Numay salaeng akita ti amin na paset, kasano nga adda bagi. Kinapudno na, adu dagiti paset, ngem maysa a bagi. Ngarud, di mabalin ako nati mata iti ima, saan ka amasapul. Wenno ti ulo kadagiti saka, saan kayo amasapul. Saan kuma akasta? Awan ti maaramid tayo, no awan dagiti paset, akasla nakapkapsot. Ipangpangruna tayo ket di, at tarapitwen, dagiti paset, nga iparagup tayo nga awan serserbina. Idinto na isang sangayan, ti panang taripato tayo, kadagiti na alas a paset. Panang taripato, adi masapul kadagiti na pimpintas a paset. Ngem, binukel ti Diyos ti bagi, tapno maikan iti dakdakkel, apamadayaw, dagiti nanumu a paset. Iti kasta, awan panagsisina iti bagi, ngem agsisinakit di, dagiti amin a paset. No agsagaba ti maysa a paset, makipagsagaba met dagiti dadduma. Numay dayaw ti maysa, makipagragsak met dagiti dadduma. Ngarud, bagi na kayo ni Kristo, ket kameng na titunggal maysa kada kayo.
iti iglesia, insaad ti Diyos ti tunggal maysa iti lugar na. Umuna dagiti apostoles. May kadwa, dagiti profeta. May katlo, dagiti mamaestro. Sumarasuruno dagiti agaramid iti milagro, sa dagiti naikkan iti panakabalin, amang paimbag, wenno tumulong kadagiti sabali, wenno nangidalan kadakwada, wenno agsao, iti datdatlag a pagsasao. Saan nga apostoles amin, wenno profeta, wenno maestro, saan nga addaan amin, iti panakabalin, nga agaramid iti milagro, wenno mangpaimbag iti masakit, wenno makapagsao iti datdatlag a pagsasao, wenno makailawlawag iti kaypapanan dagiti naisao. Ti sao ti Apo. Agsao ka. Hallelujah. Adakento aliti sao amakan ketiag nayon abiran. Ti Apo adakuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Adun tinagsurat iti maypapan kadagiti napaspasamak kada tayo, kas nadamag tayo kadagiti nakakita kadagitoy manipod iti damo ken nangikasaba iti mensahe. Kalpasan iti panangadal ko anaimbag kadagitoy manipod panangrugida. Napanunot ko nga isurat ken ka ti naurnos a pakasaritaan da. Kayat kugamin amaamuam ti pudno amay papan kadagiti amin ana isuro ken ka. Nagsubli ni Jesus ijay Galilea nga adda ken kuana ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Nagwaras ti damag may papan ken kuana iti amin a masakupan dayta a lugar. Nang isursuro iti uneg dagiti sinagoga da. Ket dinaydayaw dagiti amin at tao. Napan ni Jesus ijay Nazareth, iti ili adim makyalan na. Kas kadawyan na iti aldaw a panaginana, simrek iti sinagoga. Timakder amang basa iti nasantuan na surat. Ket naiyawat ken kuana ti libro ni Profeta Isaías. Inukrad na tinalukot a pagbasaan, ket nasarakan na ti paset a nakaisuratan dagitoy sumaganad. Hada kanyak ti Espiritu ti Apo, pinilinak amang ikasaba iti naimbag adamag kadagiti napanglaw, imbaunak amang iwaragawag, iti panakawayawaya dagiti balod, iti panakakita manen dagiti bulsek, iti panakarukat dagiti maparparigat, ken panangipakaammo iti tiyempo a panangsubbot ti Apo kadagiti tattao na. Linukot ni Jesus ti pagbasaan. Inyawat na iti agserserbi sa nagtugaw. Sikikita ken kuana dagiti adda iti sinagoga. Ita nga aldaw natungpalen daytoy apaset iti nasantuan a surat anang ngegyo ana ibasa. Kinunana kadakwada. Ti ebanghelyo ti Apo. Itatan
Kakabsat, dito man iti tema nga pagtutungtungan tayo. Itatan, ngayon na. Dagiti showbiz personalities, ti balikas nga aramatan da, now na, itatan. Kakabsat, kas nangigan tayo iti ebanghelyo, kalpasan nga inbasa ni Jesus, daytoy nakapinpintas, apaset, manipod iti libro, ti propeta Isayas, linukot ni Jesus, ti pagbasaan, inyawat na iti agserserbisa nagtugaw, sikikita kenkwana dagiti nagado at tao, wenno dagiti tao iti sinagoga, ket kinunana kadagiti tattao, itangal daw, itatan, ngayon na, now na, natungpalen daytoy apaset, tinasantuan na surat, anang ngegyo, ana ibasa. Jesus delivered the shortest homily ever. One-liner laeng. Apo, di ka din. Kalpasan nga naibasa, itinaimbag nga mensahe, kalpasan na, kinunana, one-liner, itangal daw, natungpalen. Matungpal amin dagitoy. It could be just a summary, kakabsat, of what Jesus truly said. But the main point is, the impact is so strong. Yan tangay ta imbaga ni Jesus, itangal daw. Saan nga imbaga na? Saan ketdi nga imbaga na? Inton bigat siguro, wenno ala ket addanto ti panakapasamak dagitoy iti umadani a masakbayan. Saan na nga ibaga, inton bigat, inton masakbayan, itangal daw, kinunana. Ngarod sa ludsudan tayo, anya kadi aya, iti kasapulan tayo nga aramidan, ita metlaeng nga aldaw. Kakabsat, iti daytoy a Domingo, rugyan tayo, iti rambak nga maisentro, iti nasantuan unay a Biblia, ti sao ti Dios. Oktaba, manipod iti daytoy a Domingo, agingga iti Bible Sunday, inton January 30. Ket maibuksilan kakabsat, iti kinapateg manen, maibuksilan manen kada tayo, iti kinapateg, dagiti balikas ti Dios, a masarakan, iti naimbag, damag, wenno iti nasantuan, maibasa. Biblia. Nangyagan tayo, manipod iti umuna a maibasa, Salmo responsorio, pati iti ebanghelyo, iti kinapateg, iti sao ti Dios, ana itukit, iti Biblia. Talo nga puntos, nga rod kakabsat, ti kayat ko nga igunam-gunam. Umuna, the Lord is asking us today to proclaim God's message. The proclamation has to be now. And the proclamation has to be in such a way that God is the one who is heard. Mangipakdaar, saan nga iti kabukbukudan a balikas, no diket iti mensahe ti Dios. Take note what Jesus did, kakabsat. He opened the scriptures so that God would be heard through the scriptures. Adda amin Biblia tayo, diket din kakabsat. Adda Bibliaryo, apo. Luklukagan yung matlaeng, basbasaan yung matlaeng kadi, apo. No daduma, iso iti pangisigpitan da, iti kwarta nga saan nga ammo, iti asawa da. Dagiti asawa, ikabil da, dagiti kwarta da, di urnong da dita, nga saan nga ammo ti mismong asawa da. Ta sigurado, detay asawa da, saan da nga lukagan, detay nga libro, handa nga masarakan adagayam di jay, tay urnong. Nadaduma, iso ti pangisapitan da, dagitay nagtayaan da iti loto, baka pati ti weteng kabil da jay. Nadaduma, mataptapukan piman. Ngam, kakabsat, adamat, kada tayo, nga masansan amang basa, iti linaon, iti nasantuan na Biblia. Dagiti kakabsat nga lectors, they read the Word of God, they prepare
They internalize so that when they proclaim, they know the meaning. Di ka din? Ading? Di ka din? Huwain. Ngam nalabit at dadagiti ka nito, apinadasan tayo alinukag, dahito na santuan na libro, ngam piman kasla saan tayo met nga mangyeg ti timek ti Dios, saan tayo met nga maawatan, ti kay papanan na, di ka din? Iso nga dadagiti agko na, Apo, saan mimot nga maawatan? Hang kumot nga amo, ti kay papanan na. That is where we come in, kakabsat. That is why we need live proclaimers. Adda daytoy paset iti libro intukit ni San Lucas aramid dagiti apostoles. Ano sa dino ni Felipe adda iti natakwatan na wenno adda naimatangan na may nga kabsat, may nga tao, may nga utopian eunuch nga agbasbasa iti sao ti Dios manipod iti libro ni Propeta Isaias. Ket nakipagdalyasat ni Felipe iti daytang utopian eunuch. Ket sinuludsod ni Felipe, kabsat apay maawatam kadi ti basbasaem? Simungbat daytoy nga eunuch kinunana, saan ko nga maawatan no awan mo't ti mangilawlawag kanyak. Kakabsat, proclamation includes interpretation. Kasapulan amang ngeg ti balikas ti Dios, wen pudno, ket pudno amang ngeg ti palikas ti Dios, adda iti panakaawat no adda iti pudno nga panakabinsa-binsa, iti pudno akay papanan ti mensahe. So the challenge for us, dear friends, how could we make the message of God meaningful now, today, at this juncture? Dito'y asumrek, kakabsat iti kinapateg, iti sisa, simbaan sa nga karubaan, ket kalaksidan iti panakimisa, kalaksidan iti panagsanto rosaryo, panagkararag, na isuro kada tayo, daytoy makunkuna nga Lectio Divina. Amo tayo daytoy, di ka din kakabsat, Lectio Divina. No, saan tayo nga amo, pabasulan tayo, dagiti man narawidwid tayo. Insuro, kayat kong insuro daytoy, ni Apo Padi, ni Apo Flor, Lectio Divina. Kat sadyay, agririnanod tayo, may panggep iti sao ti Dios. Very pleasing nga manggeg kakabsat, no adda daytoy may nga kabsat, iyabkas na tuyno mo, Apo, no manggeg ko ti sao ti Dios, pumigsa iti patinakam ko. Kakabsat, the Word of God is really at work when it could give hope to others. Kasapulan, mangiproklamar iti sao ti Dios. Kastamat kakabsat, agkikinararag tayo, kang runaan na unay kada kami, ikarkararagan da kami, nga po apapadi, tapno mailawlawag mimot kuma, analaing, ti kay papanan dagiti balikas ti Dios. Saan ko mga uray anya laeng ti balikas ni Apo Padi na aghumilya, adda kumamot ay ti kay papanan na, ala, sapay kuma, idoron mo, ikam ti grasya, tapno adalan na nga nalaing ti kay papanan na, saan laeng agsao, agsaon. That's the first point, kakabsat. We have to proclaim the Word of God now. And second point, it is not enough to just proclaim the Word. You have to fulfill it. It has to be made flesh and be incarnated. Now, kakabsat, daytoy iti karit ni Jesus, tunggal kararagan tayo, dayta nga luwalo, nga insuro na kada tayo. Matungpal kuma tinakam mo, ditoy daga, akas sa dilangit. Iti panagkararag tayo, iti kinakristyano tayo, saan tayo lang nga manglanglangit. Kasapulan, nga maibiyag tayo, itatan. Iti daan na tulag kakabsat, no malagipyo, idi nga ni iti Dios, inyam amuna, iti bagina ken ni Moises, anya kadi dagiti balikas,
nga wenno nga nangibuksilan iti identity iti Dios. Ego eimi, I am who am. Jesus himself made use of this word, I am. Siak. Siak ti tinapay ti biag. Siak ti sao ti Dios. Ang naggapot sa dilangit, ket ti siya sinuman nga dumngeg, mangan, iti lasag ko, uminom iti darak, may kan iti biag nga agnanayon. Siak iti padagungar ken biag. Jesus himself doesn't want to postpone anything that could be done now. Dagiti adalan ni Jesus, adda iti paset iti ebanghelyo, kayat dan na pagawidan, dagiti nakaadado at tao. Kinunada apo, pagawidam idan, awan iti pagpakantayo kadakwada. Ngem, anya ti kinuna ni Jesus, saan? Saan na mabalin? Pakanan niyo ida. Da kayo mismo, itatan. Kadagiti panang paimbag ni Jesus, kadagiti masaksakit, insigida. Awan pulos, ti masarakan tayo iti ebanghelyo, ano sa dino kinuna ni Jesus, alakot i-schedule tanton nana, tata, inton bigat, agsublikan to. Saan namat awan mat ti mabasa tayo, saan namat pulos nga imbaga. No nakimisa kayo tatay bigat kakabsat, nagpintas dagiti balikas manipod ken ni San Marcos. Nagawid ni Jesus, adumanen ti tao ang naguummong ket saan nan ang masangot ti mangan, agraman dagiti adalan na. Apaman ang nadamag daytoy dagiti kakabagyan na, napanda iti yan ni Jesus tapno ipanaw da. Agmauyungen! Kun kuna nga rod, dagiti tattao. Piman, saan na pa'y nga may kan iti gundaway nga mangtaming iti pakasapulan iti baginan. Gapu, kayat na ti agserbi. Kayat na nga agbalin nga kalasugan iti kaasi ti Dios. Itatan. Not minding himself, but the needs of others. Idi nga inayaban ni Jesus, dagiti adalan na, simurot da nga insigida. Idi nga nailansa ni Jesus iti krus, kinunana iti kaduana, anailansa, itatang aldaw, itamat lang aldaw, makipagyan kanto, kanyak sa dilangit. Itatta. Kakabsat, saan tayo nga ammo? No kaano ti ipusay tayo, dikat din. Iso nga, now na, itatan. Eda daytoy pagsasao, amok ng ganyon, carpe diem, seize the day. We have to do what could be done now. Nagpintas ti interplay kakabsat, iti balikas nga Ingles nga present. Dikat din, there is an interplay between present as now and present as gift. It is not enough that we live in the present. It is much more important to be a present in the present. Agbalin tayo kumaasagot. Saan nga salot? Sagot, regalo, iti agdama. Saan ket di asakit ti ulo. Kasano? Nagpintas, dagiti balikas, wano kararag ni San Francisco de Assisi. We have to be instruments of peace, kinunana. Kasano? In kararag na, when there is hatred, let me sow love. When there is injury, pardon. When there is doubt, faith. When there is despair, hope. When there is darkness, light. Sadness, joy. No ada iti tsansa, ora mismo, tira, aksyon agad. So that we could become the very presence of God in the now. Ada dito may isang professor ti Ateneo kakabsat. One time, intugot na dagiti seminarista nga isursuruan na sa jay Luneta Park tapno makaaliwaksay da. Ada dagiti na imatangan na nga ubing nga gaay-ayam. Ket adda iti immasideg ken kuana nga lalaki. Kinunana no agpalama. Piman, ibugbugaw na gayam. Dagita nga ubing.
ket nariribok launay iti kapanunutan na depres daytoy nga profesor. Ket iti kararag na sinaludsod na, apay apo nga intulok mo nga mapasamak. Dayta, ubing, maibugbugaw. Ket tibalikas nga nangyeg na laeng wenno iti sungbat ti Dios anangyeg na iti kararag na ket dagitoy. Isungarod nga inaramid ka. Isungarod nga adda ka. Kakabsat, if we take the Word of God seriously, then it is it becomes automatic for us to do what is good, what is pleasing, and what is just. Certainly, if we take the Word of God seriously, it will unite us with our community. Isu nga ubbaw ti pamati, dagiti umay makimisa, saan damat nga aktibo iti sisa. Umay da makimisa, saan damat nga mo ti makipulapol, kadagiti kaarubada, huray iti mismo nga kameng iti pamilya, dagiti katugangan da. Aktibo da, umay da makimisa. Ngam no saan da nga magustuhan ti Apo Padi, mapandati sa bali. Makimisa sa bali, asimbaan. Kakapsat. Sapay nga rod, kuma. Ta saan tayo laeng dungeg, ti sao ti Dios, saan tayo laeng mangiproklamar ti sao ti Dios, babaen ti balikas tayo, na diket di makita kuma, iti aramid tayo. And third point, napatagmat laeng kakabsat, we have to make sure that we record it. We have to record it so that we could tell and retell the story. Iti ebanghelyo, nagpaydu malaunay, yan tangay tanangagan tayo, iti pakauna, iti ebanghelyo kas insurat ni San Lucas, ket nangagan tayo, nga daytoy nga nasantuan amay basa, wano daytoy nga ebanghelyo, iti nakaidatunan na, ket may sa atao, ni Theophilus. Ti kayat na asawan, Theophilus, Theo, God, Philos, love, a lover of God. There is no particular individual that Luke is pertaining to. No diket di daytoy nga ebanghelyo nga intokit na, pati pa iti aramid dagiti apostoles na idaton para kadagiti mga ayat iti Dios. Diket din philosophy, lover of wisdom, Philomeno, a lover of mankind, Theophilus. We are called to be Theophilus, lover of God. Kakabsat, Theophilus could be a literal person, well indeed, or it could be a symbolic listener. It is not enough, kakabsat, to proclaim and to fulfill the word, but we have also to remember the message. How could we remember? We must record it. Ada daytoy maysa nga kanito, danak pailaeng iti parokya sa jay Bantay. Adda iti bunyag. Ket addan dayta nga alimpatok. Madano nan ti alimpatok iti bunyag. Bunyag akon daytay ubing na imatangak awan ti agpicture. Ket kiniddaw ko dagiti naganak ken manganak. Apaya awan ti agpicture. Picturean nyo amin nga paset uno anggulo tarupayo. Picturean nyo amin nga kaninyo. Uray no di tay agkarkarayam nga lawalawa picturean nyo. Bunyag iti anak yo. Awan ti mang picture. Kakabsat, we have to choose the right moments. The moments that have to be preserved in our memory for storytelling. We must become Theophilus, a lover of God. And we must also consider others as Theophilus,
We have to record the presence and the goodness of God in our lives so that others would also be enriched with our stories. Kakabsat, we have all the tools, we have all the methods, the equipments. We have to be proclaimers of God in word, in deeds, and in every facets of life. Iti daytoy nga tiyempo, panahon, adda dagiti amin nga kasapulan tayo. Tapno maiparangarang, maibuksilan tayo, iti kinaimbag ti Dios, ti panagbiag tayo, iti adu a tao. Daytoy ti awis ti Dios, itatan, aramidan tayo, ket sigurado, maayayo ti Dios, kada tayo. Sapay nga rod kuma, ta makipagbinulig tayo. Amen? Sapay nga rod kuma, takasta. Tumakder tayo amin, kakabsat. Ket sangsang kamay sa tayo, ipaduyak-yak tayo, iti pamati tayo, kunatay amin, mamatiak ti Dios Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, mamatiak met ken Hesukristo, abugbugto nga anak na ken Apo tayo, at imao ti aramid ti Espiritu Santo. Binukel na tayo ni Apo Jesus kas may sa abagi, isu ti ulo ket datayo iti paset na. Kas kamang daytoy abagi, intay nga rod agkamang iti panarabay ti Espiritu Santo, kadag iti kasapulan tayo. Iti tunggal panggep kuna tayo, Apo denggen nakam kadi. Apo Jesus, tinipon na kami iti maysa abagi babaen ti Espiritu. Dawaten mi nga iburay mo dayta nga Espiritu kadagiti, mangidadaulo ti simbaan, tapno agtultuloy ti gagar ken dagetta, amang ikasabati na imbag adamag, kumararag tayo. Apo Jesus, insuro ni San Pablo kada kami, nga agsisinakit kuma, ti paset ti bagi a binuangay mo. Idawdawatan mi dagiti pinili mi amang iturong iti gobyerno mi, tapno ipakat da ti pigsada amang iwaras ti serbisyo ti gobyerno kadagiti umili. Kumararag tayo. Apo Jesus, impalagipmet ni San Pablo kada kami, nga ipangruna mi at amingen dagiti paset ti bagi nga ipagarup mi nga awan serbina. Idawdawatan mi dagiti na panglaw, maitugtugod ken awanan gaway, gapu ti kinababa ti kasasaad, ti panagbiagda. Tapno masagrap da, ti kinamanag parabor mo, kumararag tayo. Apo Jesus, sinagutan na kami iti talugading, tapno makapagserbi kami iti simbaan ken padami a tao. Tarigagayan mi kuma at tumpalen ti akem nga ensaad mo. Kada kami tapno matumpal ti panagduras, ti pagaryan ti Dios, kumararag tayo. Apo Jesus, impadto ni Propeta Isaias ti yaay mo, aman nubot kada kami. Italek mi ken ka dagiti kakabsat mi apimusayen, ket itdemon kadakwada ti agnanayon, apan nakipagragragsak ken ka sa dilangit. Kumararag tayo. Dios nga amami, dagiti linaon, ti kaunggan mi, puso mi, pagkasapulan mi, patgamkad kumangarod ida, kapumetlaeng ken Kristo, nga anak mo ken Apo mi.
Tinapay kay tayo, pinagkit kayo. Kabang titawag at pagbalin ng tinapay tibiyak na. Kaya pawang po Diyos sa giti amin para sa mga karabor ng kapamilya ito karap na tayo datang ng klangkan. Hindi nga ito yung basket pinagtrabaho ito at pagbalingan to. Kaya nga na may paay ito karabor. Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makaiayo ti Dios Ama aman nakabalin amin. Maay-ayo kakadi o Dios nga umawat kadagitoy sagot mi, ken mangpasanto kadakwada, ket ipaay mo kad nga agbanag da apakay sa lakanan mi. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo ada kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng, anong mikat pakay sa lakanan mi, ada kami iti amin at siyempo ken disso. Agyaman kamkan kaapo na santuan nga ama, man nakabalin amin ket agnanayo na Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna iti kinatao mi babaen iti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayo ng panakaisalakan babaen iti panagungar na. Ket inlunakat na dagiti ruwangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anansa ta makidangdanggay kami kadagiti anghel ken sa santo. Ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo ket konami. Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daga napno oda iti pakaydayawan Hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti apo Hosana iti kangatuan. Pudno unay apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubuayan ti amin na kinasanto. Lawatan mi nga rod nga ipaay mo te Espiritu mamangpasanto kadagito adaton tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami nabagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok
Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Isu amay buyat to, amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Iti nga rod, panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis, ti panangkaisalakan. Agyaman kam ken ka, ti paay mo, amay kari kami nga dad ito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi apo, tada kami ang makirano, iti bagi kandara ni Kristo, pagkikaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagpem kad apo, ti iglesia manay saknap, iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadiosan. Laglagipem ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Arsobispo mi, dagiti amin na papadi, diakono na konsagararan at tao, ken amin yagserserbe ti simbahan mo. Laglagipem pay apo, dagiti kakabsat mi amat maturog asina namay ti panagungardan to, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatan mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumaamay karikam amin ti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to ken naigasata na Virhen Maria ng ti Dios, ni San Jose na singpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol ken kadagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imiken ka man nakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Kakabsat, datayo na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan, kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti agko na. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nakamot may bayaan yung manugot ti suliso, isalakan na kamkat. Dawatan mi ken kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem ka, da siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalae ngay iti basol may lisi kami, kan iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat na namnamaan mi, kan iti ay ni Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. O apo mi a Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan ni aktited ko kada kayo. Saan ka, dadagiti basbasol may timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kada siya asikan kwa na, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan hinggana. Ti kapya ti apo, kan kanayon kumangad da kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya apo. Kordero ti Dios, may kat kadagiti basbasol ti lubo, kasyan na kami. Kordero ti Dios, may kat kadagiti basbasol ti lubo.
At iti kordero ti Dios, at iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasad dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Man nakabalin amin na Diyos, ipaay mo kadi, tadakam amin, anakagunod, iti grasya, amang ted iti baro, abiyag kada kami, agragsakkam, adi agresat, iti panakasalimet-met mi, daytoy, apan nakaparabor mo. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo, nga anak mo, ken apo mi. Kakabsat, sumagmamano nga pakaamo ken pagyaman, umuna, intayo agyaman ti sponsor, daytoy nga nasantuan na misa, manipod iti Barangay Pinipin, Cluster 1. Kakabsat, panagyaman kadag iti BPC ken iti Barangay ken kastapay dagiti kamang iti Barangay Bayugaw Weste, iti panangidaulo da iti Rambak Cristo, sa Rambak Santo Niño 2022. Ikantay man ida apo iti nabara asipsipat. Kastapay may panggap iti dalyasat krus ti hubileo, nang rugin ti dalyasat kakabsat idi Enero may kasangapulo ket innem sadyay kalawaan. Kalpasan na napan sadyay Villa Laurencia. Ita alawas mapanmet sadyay Barangay Gabor Norte. Manipod Enero 20 ket may katlo, aging gana 20 ket 5, ken sadyay Lantag. January 26 aging gana 28. Kas paset iti pagibusan iti ramrambak iti Week of Prayer for Christian Unity 2022. Maawis kayo amin kakabsat inton Enero 20 ket 5, Martes. Take note, apo, Martes, January 25, iti oras iti alas 2 iti malem, para iti sangkailyan nga ecumenical worship service, pakipasetan dagiti aggapo iti nadumaduma apamati wenno sekta. Sapay kumakakabsat, ta ikagumaan tayo amin ti umay. Nagpateg nga panangipakita tayo, iti panagkaykaysa tayo. Saan laeng nga kas miyembro iti nakatolikwan na pamati, no diket di kas miyembro iti na Christian 1 panagbiag. Again, that's January 25, Tuesday, 2 p.m. Apo, please be here. Dito'y parokya tayo. Adan tumat iti mapasamak nga dadagop meeting iti pastoral leaders, assembly meeting kakabsat, pastoral council meeting, manarawidwid sisa, pastoral commission, inton January 23, inton bigat kakabsat Domingo, iti oras iti alauna ti malem. Idawdawatan tayo, ket makipagladingit tayo iti pamilya, dagiti pimusay, ni Carmen Ragonton, 83 years old, taga Baliw, maitabon inton January 26, iti oras iti alas 8, ti bigat sa Jay Baliw Chapel. Ni Orencio Cabalbag, 71 years old, at taga Pilar, ken ni Lucy Cabato, 82 years old, taga Pilar. Diyos unay ti agnina kakabsat. Tumakder tayo amin. Ti Apo, ada kumakada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti rambak, ti nasanto na misa, in kayon, ti ayat ken kapya, ti Apo. Naimbag arabii kada tayo amin kakabsat. Agyamantay ken agragsaktay ti amin Apo.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken nailangitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesyam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, alamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Jesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayedalanga, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakan. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayapan na ibaon, ang isuro ang serbi, upanatay ni
Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datag iti